Minu nimi on Allar Veelma. Tänaseks teemaks on meil tasandilised kujundid ja nüüd te näete ekraanil neid kujundeid siin üsna palju. Vaatame korraks üle, et missuguste kujunditega meil tegemist on ja hiljem hakkame juba siis lahendama ka ülesanded nende kujundite kohta. Esimeseks kujundiks on ruut. Kuidas me nüüd tunneme ära siis ruudu teiste kujundite hulgast? Vaste ehk siis selle järgi, et ruudu kõik küljed on võrdsed, aga sellest üksinda ei piisa. Näete, siin on veel üks kujund, mille kõik küljed on võrdsed, aga see kujund ei ole ruut, see kujund on hoopiski romb. Nii et ruudu juures tuleb meil veel kindlasti öelda siis, et nurgad on siin täis nurgad. Ruudu kõrval on ristkülik. Ristküliku puhul, näete, on vastasküljed võrdsed, kuid ka sellest ei piisa. Kui me ütleme, et vastasküljed on võrdsed, sellepärast, et näete, siin on meil kujundiks rööbkülik, mille vastasküljed on samuti võrdsed. Nii et me peame ütlema siis ristküliku juurde veel täiendavalt, et nurgad on täisnurgad. Ning ruut kuulub ka ristkülikute hulka, aga selle väikese erandiga siis, et ruut on võrdsete külgedega ristkülik. Nii et ruudul on kõik küljed võrdsed ja tegemist on siis ristkülikuga. Siin selle ristkülikul loomulikult siis lähisküljed ei ole võrdsed. Nii et näete, selle nelinurga kohta me juba rääkisime, siin on tegemist siis röövkülikuga, vastasküljed on võrdsed. Romb on nelinurk, mille küljed on võrdsed ning nelinurkadest veel trapets. Trapetsiks nimetatakse nelinurka, mille üks paar vastaskülgi on paralleelsed ja teine paar vastaskülgi on mitte paralleelsed. Joonisel on ka kolmnurk ja praegu näeme me siis võrdhaarset kolmnurka ning ringjoon. Joonise järgi on väga sageli raskem kindlaks määrata, kas tegemist on ringjoonega või ringiga, nii et alati peab olema siis veel tekst juures. Nii et võib olla siis ringjoon või ring. Nii et ringjoone puhul on tegemist siis joonega ja ringi puhul on tegemist siis tasandilise kujundiga. Ning kaks viimast joonist näete, siin on siis üks viisnurk, mille kohta me võime öelda, et see on kumer viisnurk. Et milline kujund on kumer ja milline mitte kumer, seda on teil õpetaja tunnis rääkinud. Kumeral hulknurgal kõik selle hulknurga diagonaalid paiknevad kujundi sees, aga mitte kumeral hulknurgal siis mõni nendest diagonaalidest läheb ka kujundist väljapoole. Ja kuna siin näete külje pikkused on erinevad, siis ei saa öelda, et tegemist on korrapärase viisnurgaga, vaid ütleme, et tegemist on lihtsalt siis ühe viisnurgaga. Ning viimasel joonisel on üks kuusnurk. Kui selle kuusnurga kõik sisenurgad oleks võrdsed ja ka kõik küljed oleks omavahel võrdsed, siis oleks tegemist korrapärase kuusnurgaga. Kuna aga see nii ei ole, küljed on kindla peale erineva pikkusega, see paistab meil juba siit jooniselt, siis ütlemegi jälle, et tegemist on lihtsalt ühe kumera kuusnurgaga. Nii et nii palju siis praegu hetkel nendest kujunditest, mida te nägite. Võtame nüüd vaatlusele ühe ülesande, kus on öeldud, et ühe kolmnurga küljed suhtuvad nagu kaks jagatud kolm jagatud neljaga ja sellega sarnase kolmnurga ümbermõõt on antud. Ja nüüd küsitakse siis selle kolmnurga külgi. Kõigepealt, mida tähendab, et küljed suhtuvad nagu kaks jagatud kolm jagatud neljaga? Vaadake, halb on meie jaoks praegu see, et meil ei ole öeldud, et küljed on 2 sentimeetrit, 3 sentimeetrit ja 4 sentimeetrit. Antud on külgede suhe. Tegelikult ei ole see üldse keeruline lugu, vaadake asja nimelt selles, kui küljed suhtuvad niivisi.
kaks jagatud kolme jagatud neljaga, siis me tegelikult ei peagi teadma külgede konkreetseid väärtusi, kui pikad nad tegelikult on. Meil on suhte arvud. Ja näete, selle sama kolmnurga juurde võime me rahulikult nüüd kirjutada, et see külg on siis 2x, see külg on 3x ja see külg on 4x. Kus x on mis tahes arv, siis loomulikult mitte null ega negatiivne arv, aga nii peaaegu näiteks asendada siin x1-ga või 2-ga või 3,3-ga ja saame sellise kolmnurga, mille küljes suhtuvad täpselt nii nagu 2 jagatud 3 jagatud 4-ga. Ja et näete, oluline on see, et kui on antud selline suhe, siis me saame küljes märkida niiviisi. Kuna nüüd tegemist on kahe sarnase kolmnurgaga, siis ma tuletan meelde, et kaks kolmnurka on sarnased, kui nende vastavate külgede jagatis on üks ja sama arv. Nii et järelikult ka selle kolmnurga küljed suhtuvad täpselt samamoodi. Näete, kirjutan siia 2a-d, siia kirjutan 3a-d ja siia kirjutan 4a-d. Täpselt samamoodi, nende külgede suhe on 2 jagatud 3 jagatud 4. Nüüd, kuna meil on öeldud, et ümbermõõt on 99 sentimeetrit, siis 2a-d, 3a-d ja 4a-d kokku liita annab mulle loomulikult ümbermõõdu. Ümbermõõt 2a-d plus 3a-d plus 4a-d on 99. 2 ja 3 on 5, 5 ja 4 on kokku 9, nii et näete, saame väga sellise mõnusa võrrandi. 9a-d on 99, millest järeldub, et a on 11. Kui a on 11, siis ülejäänud väärtused on ju ka välja arvutatavad, näete. 2a-d järelikult on 22. 3a-d on ilmselt meil siis 33. Ja 4a-d on 44. Nii et näete, meie kolmnurga küljed ongi käes. 22 sentimeetrit, 33 sentimeetrit ja 44 sentimeetrit. 22 jagatud 33-ga on 2 jagatud 3-ga, 2 kolmandikku. Ja 33 jagatud 44-ga, näete, saab ju 11-ga taandada, on 3 neljandikku. Nii et näete, küljed suhtuvadki täpselt nagu 2 jagatud 3 jagatud 4-ga. Ja meie ülesande vastus, kirjutame siis vastuse, otsitavad küljed on 2 nagu me juba välja arvutasime, 22 sentimeetrit, 33 sentimeetrit ja 44 sentimeetrit. Ja näete, oli ju tegemist väga lihtsa ja mõnusa ülesandega, väga kiiresti saime selle asja tehtud, aga samas ka õpetlik ülesanne, nii et näete, kui on selline suhe antud, siis ei maksa ära ehmuda, et mis siis nüüd saab, mitte midagi ei saa, näete, väga lihtsalt lahendub. Loomulikult ei tohi võtta jah, et küljed on siis 2, 3 ja 4, nii et sellisel juhul me ei saaks ju siis ümbermõõduks ka mitte kuidagi 99. Nii et selle ülesande lahendus on lõppenud. Meil on ülesanne nüüd näete selline, et võrdkülg, see kolmnurga külg on 12 sentimeetrit ja küsitakse selle kolmnurga pindala. Nii et tähistame siis selle külje siin A-ga. Siis loomulikult on ka see külg A ja ka see külg on A. Ning see külg siin on siis 0,5a-d ja ka teisel pool on 0,5a-d. Kõrgus on alati alusega risti, nii et näete, paneme siia siis täisnurga märgi ja kirjutame kõrgus. Kolmnurga pindala me saame leida täpselt nii, nagu me oleme kogu aeg seda teinud. Kolmnurga pindala on aluse ja kõrguse
pool korrutist, aluskorda kõrgus jagatud kahega. Praegusel juhul me teame kõiki külgi, nii et näete, kui alus on 12, siis ka see külg on 12 cm ja ka see on 12 cm. Me ei tea kõrgust. Ja kõrgus arvutamine loomulikult käib siin Pythagorase teoreemi järgi. Nii et näete, paneme siis kirja. 0,5 a-d ruudus. Plus h ruut võrdub a ruuduga. Nüüd korraks tähelepanu, üks selline veaohtlik koht. Sulgude avamisel 0,5 ruut loomulikult on 0,25. Nii et ärge selle koha peal eksige, 0,25 a ruutu liita h ruut on võrdne aruuduga. Nüüd viime 0,25 aruutu võrduse paremale poolele ja saame aruut. Kui me ühest aruudust 0,25 aruutu lahutame, jääb alles 0,75 aruutu ehk 3/4 aruutu. Võttes siit ruut juure. Plussiga ja miinusega jällegi. Ja. Miinusega ruutjuur meile midagi huvitavat ei paku, nii et selle me jätame kõrvale. Ja võime siis praegusel juhul lihtsalt kirjutada, kuna meil on tegemist siin geomeetri ülesandega, et kõrgus on ruutjuur 3 ja ruutjuur 4 on 2 aad. Ja et näete, selline on siis seos võrdkülgses kolmnurgas kõrguse ja külje pikkuse vahel. See kõik on teil tunnis juba läbi tehtud ja nüüd me loomulikult saame siis välja arvutada kõrguse väärtuse, kõrguse pikkuse. Kõrgus on ruutjuur 3/2 korda külje pikkus, külg on 12. Järelikult tuleb siis meie kolmnurga kõrgus 6 ruutjuur 3. Nii et 6 ruutjuur 3 sentimeetrit ja kolmnurga pindala. Näete, A on see meil siis 12 sentimeetrit. Kõrgus on 6 ruutjuur 3. Jagame kahega. Ja tulemuseks me saame, näete, 12 jagatud kahega on 6. 6 korda 6, 36. Nii et 36 ruutjuur 3. Ja ühikuks on ruut sentimeeter. Sellega on meie ülesanne lahendatud, aga vaatame ka nüüd veel seda, et kas me seda kolmnurga pindala ei saaks kuidagi lihtsamalt leida. Nimelt, vaadake, tegemist on ju võrdkülgse kolmnurgaga ja see nurk, mis siin on, on 60 kraadi. Nüüd, näete, siin on täisnurkne kolmnurk. Täisnurkses kolmnurgas vastaskaatet jagatud hüpotenuusiga annab meile nurga siinuse. Nii et näete, ma kirjutan siia siis H jagatud A-ga on siinus 60 kraadi. Sellest võrdusest avaldame H. See on siis A korda siinus 60 kraadi. Ja asendame nüüd leitud H kolmnurga pindala valemisse. Ja saame ühe väga huvitava valemi siit. Nii et A jääb, näete, A-ks. H asemele panen A korda siinus 60 kraadi. Ja jagatud kahega. Ning teeme selle asja nüüd natuke lihtsamaks. A korda A on A ruut. Siinus 60 kraadi, täpne väärtus, on ruutjuur 3/2. Ja näete, see kaks, mis siin muru nimetas oli, läheb ka loomulikult arvesse. Nii et tulemuseks saame A ruut korda ruutjuur 3 jagatud 4-ga. Ja ma kirjutan selle valemi nüüd
ühe korra veel välja. Ja et näete, võrdkülgse kolmnurga pindala saame arvutada ka valemiga siis. A ruut korda ruut juur 3 jagatud 4. Aga rõhutan, et see valem kehtib ainult võrdkülgse kolmnurga juures, et kui teil on suvaline kolmnurk, mille külje pikkused näiteks on 3, 4 ja 5, et siis selle valemiga pole siin midagi teha. Nüüd selle vastuse juures veel üks väike kommentaar, et näete, see on nüüd täpne vastus. Ja meie käest ilmselt praegu sel juhul tahetaksegi täpselt vastust, nii et meie kirjutame siis vastuseks. Kolmnurga pindala on ja kirjutame siis 36 ruutjuur 3 ruutsentimeetrit. Kui ülesande tekstis aga on öeldud, et anda pindala kümnendiku täpsusega, siis sel juhul me peame ruut juures vabanema. Loomulikult siis võtame taskuarvuti appi. Taskuarvuti pealt võtame ruut juur 3, korrutame 36 ja tulemuse anname siis ühe kohaga peale koma. Meie ülesandes polnud seda ka öeldud, et mis viisil vastust anda, nii et me järelikult siis anname täpselt selle nii nagu ise soovime. Ja seekord anname siis täpse vastuse. Vaatame nüüd järgmist ülesannet. Võrdhaarse kolmnurga alus on 6 ja kõrgus on 6. Nii et näete, joonisel on siis alus on 6 ühikut, kõrgus on samuti 6 ühikut. Märgime siia aluse kõrguse vahele siis täisnurga. Ning haara pikkus on 6,7, nii et näete, jutt on ju võrdhaarses kolmnurgast, nii et see külg siin on 6,7 ja see külg on 6,7. Küsitakse haarale joonestatud kõrgust. Nii et näete, küsitakse siis selle kõrguse pikkust, mis on joonestatud siia võrdhaarse kolmnurga haarale, nii et tähistame selle kõrguse siis seekord H tähega. Kuidas seda H väärtust nüüd leida? Näete, siin on täisnurkne kolmnurk. Pythagorase teoreemi me siin kasutada ilmselt ei saa. Kui me paneme kirja Pythagorase teoreemi, siis on meil kaks tundmatut, sest näete, meil on hüpotenuus küll teada, aga mida kumbagi kaotetit. Ja välja võluda siin mingi lõigu pikkus, see oleks üsna keeruline. Aga vaadake, selle ülesande lahendus on tegelikult väga lihtne. Kas me selle kolmnurga pindala oskame leida? No ilmselt oskame, sest näete, alus on teada ja kõrgus on teada. Nii et me võime siis kirja panna praegu, et kolmnurga pindala on alus korda kõrgus jagatud 2, ehk siis 6 korda 6 jagatud 2 ja see pindala meil 18. Siin meil probleeme ei ole. Aga teiselt poolt. Sõltumata ju sellest, missuguse külje me aluseks võtame. Arvutamine käib ühtemoodi. Alus korda kõrgus jagatud 2. Nii, ja tulemuseks saame jällegi selle sama kolmnurga pindala. Nii et näete, kolmnurga pindala me võime ju leida ka niiviisi. 6,7. Korda H jagatud 2. Nüüd te küsite, et milleks see kõik hea on, et mis see meile annab. Ma vaadake, me kolmnurga pindala ju teame. Kolmnurga pindala on 18. Näete. Ja me võime siia kirjutada kohe järele, et see on 18. Nüüd. Loomulikult näete, et meil on üks võrdus, mida me siis nimetame tegelikult küll võrrandiks. Ja üks tundmatu. Üks tundmatu H, täpselt see, mida me teada tahamegi. Kui me nüüd selle võrduse mõlemad pooled korrutame 2, siis me saame 6,7 korda H on võrdne 36. Ja vaadake, ja ongi meil kõrgus käes. 36 tuleb jagada 6,7. Loomulikult me võtame nüüd taskuarvuti appi ja kümnendiku täpsusega anname vastuse ja selleks vastuseks me saame 5,4. Nii et näete,
Näiliselt keeruline ülesanne ja vastik ülesanne tegelikult lahendub ääretult lihtsalt. Nii et paneme siis kirja vastuse. Ülesande vastus on siis täpselt sama lihtne nagu ülesanne isegi, et otsitav kõrgus on 5,4. Ühikut me ei kirjuta, sest ühikut meil ei olnud. Nii et järelikult me räägime siis pikkusühikutest. Ja ongi meil sellega, selle ülesande kõik siis ühel pool. Joonisel on ring, mille sisse on kujundatud üks nelinurk ja leida selle nelinurga ümbermõõt ja pindala. Ja kui te nüüd hästi hoolega vaatate, näete, siis see nelinurk tegelikult koosneb ju kahest kolmnurgast. Ja mitte ainult kahest kolmnurgast, vaid mõlema kolmnurga üks külg on täpselt siis diameetri peal, ehk langeb diameetriga siis kokku. Ja et näete, ringi diameeter on siin. Nüüd tuletame meelde 8. klassis õpitud teoreemi, nimetatakse Thalese teoreemiks. Thalese teoreem ütleb meile seda, et kui meil on kolmnurk, mis toetub ringjoone diameetrile, siis see kolmnurk on alati täisnurkne, nii et näete, me võime siia panna täisnurga märgi ja täpselt siia samuti. Ja nüüd saate isegi väga lihtsalt aru, et see ülesanne lahendub ju kiiresti. Nimelt näete, meil on sellest kolmnurgast teada kaks külge. Ma tähistan nüüd selle külje siin X-iga. Ja näete, sellest kolmnurgast, mis siin on, on täpselt samuti teada kaks külge. Järelikult selle külje pikkuse tähistan siin Y-iga. Loomulikult, kui X-i ja Y-i välja arvutame, siis on meil käes selle nelinurga ümbermõõt. Ja kuna me teame sellest kolmnurgast kõiki külgi, siis loomulikult saame ju välja arvutada ka pindala. Täisnurkne kolmnurk, tema pindala on ju kaatetite pool korrutist, nii et näete, tegelikult pidi teadma ühte asja, pidi teadma Thalese teoreemi. Ja midagi sarnast on kunagi juba eksamil ka varem olnud, aga see selleks ei ole praegu hetkel nii oluline. Nii et hakkame siis nüüd arvutama, paneme siis nüüd seosed kirja. Kaatetite ruutude summa on võrdne hüpotenuusi ruuduga. Nii et näete siis x-i ruut plus 5,1 ruut on võrdne 9,9 ruuduga. Ja siit, sellest alumisest kolmnurgast, y-i ruut plus 7,7 ruut on ka võrdne 9,9 ruuduga. Loomulikult meil on natuke nüüd arvutustööd, nii et kui me need arvutused nüüd kõik siin ära teeme, nii et näete, võtke nüüd taska arvuti ja hakake siin arvutama, siis te loomulikult saate, et x-i ruut on võrdne siis, näete, 9,9 ruudust. Peame lahutama 5,1 ruudu. Ja kui me nüüd selle arvutus ära teeme, siis me saame siit x-i ruut on 72 ja x on siis ruut juur 72. Negatiivse lahendi selle ruutvõrrandil loomulikult jätame kõrvale, nii et ega me siin ometi ütle, et selle ruutvõrrandil on üks lahend, kaks lahendit, aga lihtsalt üks lahend ei sobi. Nii et x-i väärtus on siis, näete, ruutjuur 72. Ja kui ma võtan siin kümnendiku täpsusega, siis kuna näete, algandmed on täpselt samamoodi kümnendiku täpsusega antud, siis kirjutame 8,5 siia. Nii et 8,5 pikkusühikut. Ja nüüd arvutame siis y-ki, nii et näete, y-i ruut on võrdne siis 9,9 ruudust. Peame lahutama 7,7 ruudu. Ja kui me selle ruutude vahe nüüd leiame, siis me saame 38,72
ja see tähendab meie jaoks nüüd seda, et y on siis ruut juur 38,72. Ja võtame ka siin ligikaudse väärtuse. Nii et ruut juur sellest arvust tuleb siis 6,2. Ja nüüd siis ümbermõõt. Sõna ümbermõõt ütleb ise ära, et kui meil on näiteks selline maatükk, siis me peame tegema sellele maatükkile siin ühe ringi lihtsalt peale. Nii et, hakkame siit ühest nurgast pihta. Siit me hakkasime pihta ja tegime siis ühe ringi peale. Mitte mingil juhul ei tule nüüd pähe tuupida mingisuguseid ümbermõõdu valemeid. Te saate väga lihtsalt aru, kuidas ümbermõõt leitakse. Selle kujundi, praegusel juhul nelinurga, kõik külje pikkused lihtsalt liidame kokku. Nii et näete, hakkame siit pihta, siis y väärtus on 6,2. Nüüd liidame siis 7,7. Edasi 5,1. Ja lõpuks siis näete see x-i väärtus, aga see x on meil ju leitud. X-i väärtus on 8,5. Ja kui me need arvud nüüd kokku liidame, siis tulemuseks saame 27,5. Kontrollime nüüd korra veel üle, vaatame. Ja 27,5. Ning pindala. Vaadake, tegemist on nüüd näete kahe täisnurkse kolmnurgaga. Nii et järelikult siis ühe kolmnurga pindala S1. See on siis x korda 5,1 jagatud 2-ga. X on meil näete 8,5. Nii et 8,5 me korrutame 5,1-ga. Ja jagame 2-ga. Ning näete selle täisnurkse kolmnurga pindala S2 siis on 7,7 korda y väärtus on meil 6,2 ja jagatud 2. Ning loomulikult pindala me saame kätte siis niiviisi, et liidame S1 ja S2. Selle arvutustöö jätan mina nüüd küll teie hooleks, nii et näete, arvutate välja siis ühe kolmnurga pindala, arvutate välja teise kolmnurga pindala ja saate siis vastuse. Nii et midagi enam üle jõu käivat ei ole. Ja märgime siis vastuse, ülesande vastus. Ümbermõõdu me arvutasime ära, loomulikult me kirjutame vastava sõna siia ette siis, et nelinurga ümbermõõt on 27,5 ja pindala on, ja võt selle pindala arvuliseks väärtuseks panete täpselt selle, mida te siis siin välja nüüd nuputate, siis näete, arvutate ära S1, arvutate S2, ja liidate tulemused kokku. Nii et see arvutamine käib minul üle jõu, ma jätan selle siis teile. Lahendame nüüd ühe ülesande rööpküliku kohta. Ja siin on öeldud, et lähisküljed on 8 cm ja 17 cm. Lähisküljed, näete, olgu see külg meil siis siin 8 cm, kuna ta on lühem siis joonise peal, siis märgime ka siia 8, et muidu oleks imelik, kui me märgiks siia 17 ja siia 8 ja joonisel on kõik vastupidi. Kuigi see ei ole ju tegelikult tähtis, mis pidime joonisel märgima, aga teeme ikka nii, et meie joonis vastab siis ülesande tingimusele vähemalt nii visuaalselt oleks hea vaadata. Nii et näete 8 cm ja 17 sentimeetrit. Rööpküliku lühem diagonaal on risti lühema küljega. Ja küsitakse pindala. Vaadake, rööpkülikul on kaks diagonaali. Näet, üks on meil siia ära joonestatud juba ja teist ei ole.
aga ilmselgelt see teine diagonaal on pikem diagonaal, näete. Nii et seda me hakkame siia joonestama. Ja meil on öeldud lühem diagonaal, see, tähistame ta siis D-tähega, on risti lühema küljega. Lühem külg on praegu sel juhul siin. Järelikult peab olema siin täisnurk. Ja küsitakse selle röökküliku pindana. Vaadake nüüd, meil ei ole selle ülesande lahendamiseks absoluutselt tarvis röökküliku pindala valemit. Miks? Asi on nimelt selles, et näete, diagonaal jaotab röökküliku kaheks võrdseks kolmnurgaks. Nii et kui me suudame välja arvutada selle kolmnurga pindala, siis ka selle kolmnurga pindala on S. Nii et need kaks pinnatükki on loomulikult omavahel võrdsed. Nüüd on küsimus vaid selles, kas me suudame selle kolmnurga pindala arvutada. Vaadake, meil on teada, näete, sellest täisnurksest kolmnurgast üks kaatet ja hüpotenuus. Tundub, et me saame selle asjaga siiski siin hakkama. Nimelt, me kasutame nüüd Pythagorase teoreemi. Näete. Ja kaheksa ruut kaatetite ruutude summa on võrdne hüpotenuusi ruuduga. Kaheksa ruut plus D ruut on võrdne siis 17 ruuduga. Ja siit me saame, et D ruut on 17 ruudus, tuleb nüüd lahutada siis kaheksa ruut. D-ruut. Jällegi, nüüd on vaja siis võtta taskuarvuti appi 17 ruut ja 8 ruut. Me saame selle vahe 225. 225 on väga hea arv meie jaoks, nimelt 225 saab täpselt võtta ruut juurt. Ja 225 ruut juur kindlasti mõni teist teab seda peas, on 15. Ja et näete, saame siis 15 sentimeetrit. Ja loomulikult, pindala S, arvutame siis pindala S, näete, kolmnurga pindala. Alus korda kõrgus jagatud kahega. Nii et arvutame selle kolmnurga pindala siis siin välja, näete, tuleb siis järelikult 8 korda kolmnurga kõrguseks on lõik D 15 ja jagatud kahega. 8 jagame kahega 4, 4 korda 15 60, nii et näete 60 ruut sentimeetrit. Ja röövküliku pindala paneme siis siia kirja SR, tähistame selle röövküliku pindala seekord niimoodi, on siis 2S ehk 2 kolmnurga pindala, järelikult 2 korda 60 ruut sentimeetrit ehk 120 ruut sentimeetrit. Selle ülesande moraal nüüd. Vaadake, kõigepealt tuleb lugeda hästi hoolega teksti. Nii et näete, paneme siin siis kirja need küljepikkused, aga nüüd näete neile väike ninanips, kes ei taha nüüd teha nende kujunditega seotud ülesannete juures jooniseid. Kui te joonist ei tee, siis te selle ülesannet ei saagi lahendada. Vähemalt 99,9% teie hulgas kindlasti mitte. Võib-olla mõnel on nii ja ette kujutus, ta kujutab seda kujundit ette ja suudab ära lahendada. Aga praktiliselt ei ole see eriti tõenäoline. Nii et näete, paneme siin siis need küljepikkused paika. Nüüd loomulikult loeme hästi hoolega teksti. Diagonaal, näete, lühem diagonaal, on risti lühema küljega. Järelikult tekib täisnurk ja kolmnurk. Kuna täisnurksest kolmnurkast on kaks külge teada, on võimalik leida kolmandat. Ja arvestades seda, et diagonaal jaotab röökküliku kaheks pind võrdseks kolmnurgaks, õigemini täpsem on küll öelda kaheks võrdseks kolmnurgaks ja kui kolmnurgad on võrdsed, no, siis on aga pind võrdsed. Nii et näete, seda pidi sai seda ülesannet siis lahendada. Ja kirjutame vastuse, selle ülesande vastus, kuna meie käes küsitakse röökküliku pindala.
siis kirjutame. Rööpkülliku pindala on 120 ruutsentimeetrit.